Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikate. An nagsasayaw ini bida la pirme, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara upod ni kapitana. Nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Kita na purok an padis gapusa na. An kuytis pabuta, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis gapusa na. An kuytis pabuta, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo og salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte. An kuratsa bida la pirme, an hermana an nangunguna, gindadara upod ni kapitana. Nahipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis gapusa na. An kuytis pabuta, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis gapusa na. An kuytis pabuta, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. Inin kuratsa nga sarayawon, ayuhan Leyteon ug Samarnon, mga kalagasan ug batan-on, ha kuratsa naray haggod dayon. Labi na an mga bisita, nag-aandam hira iggagala. May dakos ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam ha bulsa. Hala na, sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hira han kuratsa, upod an sonata han banda. Hala na, sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hira han kuratsa, upod an sonata han banda. kuratsa. Sikat gud ini nga sarayawon ha labi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batan-on. Kuratsa gud la an ira ayon. Hala na, sige kita, kay nasayaw na an bisita. Maupay an pamostura, kay damo ha iya an nadala.